Hamang namalo nami panggol prakosi nanialat manugok ni paula podari batara guru mudul batara guru pada podari nahudul di tatuan nahot dibongkar ni rumah napasahat alu-alu tu amat tanah martua de bata ini tungdang ogung sabaruna di so namang namalo nami jongjong hami perkumpulan masyarakat Batak Nadio Kota Waringin Barat ima di namar sakap makalason pengukuhan ni pengurus naung dilaksanahon nakin mat adorang tu pos nyai iso narong upatupahami raja nami sakti mading sakti madog asa jalo hamu mamang sakti-sakti nyo tapi naung rade hamu diinganam muna palu hamu madu amang suara ni gosi-gosi muna sada-sada ya bisalah oras terdanong rade babe hamu hok tamu hudulam muna Roma kami mata kotok kamu hamang namalo nami jalo hamu sakti mading sakti batubul Mohon yang tema dihamu suhuk namin di hari nauli di bulan nadengkan di tahun parasiano dinapajumpak kita tutuh luhut di inganana di perjumpangan tadi sadadion di amang los di pasahat tamu mason pinggan panukunan pinggan nahok di hudulan na asa hok mahidatong diadat hok nang diuhuk hok nang dipaso-paso ni Tuhan asa dahulong masong hatan na tua-tua na perjuli na madok asa dia malak nga dia maunok na dia mahatana dia mananik lurok na takas mamu suhut nawi marbuah-buah sidong boti hamya ma gabi matutu jala ora samang nung adi jalo hamu tutu sakti-sakti nami songon suku-suku muna alusan nawi matutu sitakasna bahwa hidok ni bayan na hudu hami hamu batang guru mudul batang guru pada potang laho paturuson dohok manturi tortor nami diulau nami sadarion iya nidok ni ulau kasadarion ala nong sadaro rohanami habat batak narong Kota Waringin Baraton nalaho patong dokos sada punguan na balga ima na diguari perkumpulan masyarakat Batak Nadio naung disahon pamarentah marhide Kemenhumkam hidupen na ipatupahami ulau kasadarion amang namalo nami asa tuturi hamuma panortoan nami ima nilok na ima hatana sidok bodi mahami namalo nami mohon tema di buah-buah muna suhut nami atau asa artangnya kita atau mata dewata panding kerbasai mari hide gotsi-gotsi na pinasahan yo putay itu hita don nami ma songon na pinasahan mono namang dison di pasahat kamu do workspeed asa firma tong poki bahul-bahul mapasalongan firma tong to di mursudi akka halak batak nadong di Pangkalan Bunon luju-luju nang pangomuan matutu las di soto nang napuran asa napuran matong tano-tano rangging marsirangongan badat tapetok pada udeo toditama totong marsigonggoman matutu los di soto nang ringgi sitio suara hasoloman yang mata raja si balas rohani inapta soripada
asa jongjong matong di luluan manatak-natak tutapahan dapong matok sudiakan di luluan mataba-taba manang sinadongan Madu Pernah puli main na dito di dulu istapungan martaba-taba madihamok kanauli marnabo-nabo ma anang aka sinadongan Madu atau asa tapasakan atau mata di bata mulai jadi marhite-hite uning-uningan na pinukan yung puta na parjoloy hohok maju amu amang di hajong-jong amu na asarang martangiak kita atau mata di bata songoni siya kami pate gabi emang ulah damang mak Sige, sige. Jadi jong-jong maju nasi jadi tempat itu, emang maju menuturkan, gitu.